បានប៉ោខ្ញុំអ្នកចូលរួមមើលអាត្មាតាំងមកលក់នៅឃើញចង់ឡាយវីដេអូនិយាយបន្តិចយប់ជ្រៅហើយតែមិនជាម៉ោង1ហើយអាត្មានៅឃើញរឿងមួយដែលចង់និយាយឲ្យខ្ញុំបានគិតមើលអ្នកគ្នាណាគេហៅថាជ័យជំនះបែបវិបលាសខ្ញុំស្គាល់ចិត្តជំនះបែបវិបលាសដែរអាភាសាវិបលាសហ្នឹងចង់និយាយថាវាអត់ពិតប៉ុន្តែយើងសម្គាល់ខុសហ៎វាខុសនៅត្រង់ក្បាលរបស់យើងយើងសម្គាល់ខុសគេថាវិបលាសដូចវែងខ្ញុំសម្គាល់ថាខ្លីអញ្ចឹងហ្នឹងថាវិបលាសលើសម្គាល់ទៅក្រោមទៅលើពីខុសទៅត្រូវពីក្រៅខុសហ្នឹងហើយយើងជឿជាក់ក្នុងចិត្តអានោះគេថាវិបលាសវិបលាសគឺអញ្ចឹងខ្ញុំវិបលាសប៉ោចម្រើនប៉ោខ្ញុំយប់ជ្រៅឡាយយប់យកតែមែនតើស្មាសឹងប្លុកនឹងឃើញឡាយតិចទេគិតច្រើនពេកពេលណាដែលយើងនៅក្នុងប្រទេសតែមួយខ្ញុំសាក់គិតមើលប្រសិនបើដំណើរនៃប្រទេសយើងត្រូវលិចលង់ទៅគ្រប់គ្នានៅក្នុងប្រទេសនឹងអត់មានណាមួយត្រូវឈ្នះទេអត់មានណាមួយជោគជ័យទេសតែអាចនិយាយបានថាសតែជាអ្នកត្រូវចាញ់ទាំងអស់ពេលណាដែលយើងនៅក្នុងផ្ទះតែមួយនៅក្នុងប្រទេសតែមួយឬឧបមាដោយការជិះទូកតែមួយចឹងសំពៅតែមួយទូកតែមួយហើយយើងជិះរួមគ្នាប្រសិនបើយើងដល់ត្រើយក៏ដល់រួមគ្នាដែរប្រសិនបើវាត្រូវលិចក៏ត្រូវលិចរួមគ្នាដែរក្នុងគណៈដែលទូកនឹងវាលិចចុះណាវាអាចថាមិនមែនលិចស្មើគ្នាទេវាមិនមែនលិចស្រឹមទៅស្មើគ្នាតែម្ដងទេវាអាចថាលិចមួយខាងនៅមួយខាងលិចមួយខាងនៅមួយខាងតែទោះជាយ៉ាងណឹងក៏ដោយដំណើរនឹងត្រូវតែលិចដល់ពេលអញ្ចឹងរោគជ័យជំនះក្នុងចន្លោះណត់ឃើញតែដោយអំណាចវិបលាសសញ្ញារបស់មនុស្សយល់ថាខ្លួនឯងមានជ័យជំនះដោយដំណើរនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងអញ្ចឹងត្រូវទទួលស្គាល់ការពិតថាប្រទេសយើងមិនមែនចម្រើនទេដណ្ដាបទៅដណ្ដាបទៅដណ្ដាបអីខ្ញុំដណ្ដាបផ្នែកគំនិតខ្មែរយើងក៏មិនដណ្ដាបផ្នែកគំនិតដល់ពេលខ្មែរយើងមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងដណ្ដាបផ្នែកគំនិតវាធ្វើឲ្យមនុស្សវិបត្តិផ្នែកគុណធម៌ដំបូងវិបត្តិផ្នែកគំនិតសិនដល់ពេលវិបត្តិផ្នែកគំនិតហើយវិបត្តិផ្នែកគុណធម៌ម្ដងដល់ពេលវិបត្តិផ្នែកគុណធម៌វាត្រូវតែវិបត្តិផ្នែកនយោបាយហើយដល់ពេលវិបត្តិផ្នែកនយោបាយវានាំមកនៅសេដ្ឋកិច្ចអាប់អោនប្រទេសជាតិលំបាកដល់ពេលសេដ្ឋកិច្ចអាប់អោនវាទាញមកនៅការសិក្សាអប់រំវាអត់មានឃើញក្មេងៗសពថ្ងៃរៀនសូត្រដូចតែអត់រៀនចោលសាលាចោលអីអស់ហ្នឹងក្មេងស្រុកអាធ្នាថ្នាក់ទី9យកជាការបានទេខ្ញុំថ្នាក់ទី9ថ្នាក់ទី9របស់ក្មេងខ្មែរយកជាការបានទេអាត្មាមិនហ៊ានមើងងាយពួកអ្នករៀនវិទ្យាល័យទេមិនថាតែគេចេះត្រឹមណាប៉ុន្តែធ្លាប់ឃើញពួកអ្នករៀនថ្នាក់ទី9គឺយកជាការបានអាសង្វេគជាងនឹងទៀតខ្ញុំអ្នកខ្លះថ្នាក់ទី6មកធ្លាប់ជួបក្មេងថ្នាក់ទី6វាអត់ចេះអានអក្សរផងហើយវាឡើងទៅយ៉ាងនេះដល់ពេលអញ្ចឹងនិយាយយ៉ាងខ្លីថាដំណើរនៃប្រទេសយើងដំណើរលិចលង់ដំណើរកំពុងតែលិចលង់ហើយហើយនៅត្រង់ចន្លោះហ្នឹងណាមានញោមខ្លះគាត់សម្គាល់ថាខ្លួនឯងមានជ័យជំនះដោយរឿងបោះឆ្នោតហ្នឹងគាត់ប្រកាន់បាក់ណាអញ្ចឹងគាត់យល់ថាខ្លួនគាត់កំពុងឈ្នះនោះពួកនោះពួកចាញ់ពួកនេះពួកកើតទុកពួកអញពួកជប់លៀងទីនំបញ្ចុកពួកឈ្នះប៉ាន់ត្រូវដឹងណាយើងមិនមែននៅទីផ្សេងគ្នាទេយើងនៅក្នុងប្រទេសតែមួយទេនៅក្នុងប្រទេសតែមួយប្រសិនបើប្រទេសនឹងត្រូវលិចលង់គ្រាន់តែថាអ្នកឯងលិចក្រោយខ្ញុំលិចមុនដូចដំណើរនៃការជិះទូកទេយើងជិះទូកវាមិនអាចថាវានិយាយបានថាយើងមិនមែនលិចទាំងស្រុងទេវាមិនមែនលិចចុះម្ដងព្រមគ្នាយ៉ាងហ្មងអត់ទេវាមានលិចមុនលិចក្រោយប៉ុន្តែនៅតែលិចដដែលនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងវាបាត់ផ្នែកនយោបាយនឹងខ្លាំងណាស់ហើយវាមកពីណាថាមកវិបត្តិផ្នែកគំនិតហ្នឹងហើយរឿងស្រុកខ្មែរយើងមិនមែនតែខ្មែរយើងណាវាមានបរទេសដទៃលោកលន់ផងហ្នឹងភាពចាក់ស្ដែងអញ្ចឹងដំណើរនេះមិនមែនដំណើរធម្មតាដំណើរត្រូវបាត់ប្រទេស
đập bây giờ á, Brazil ba bớt tre bát na ô tô na, để giờ cho nam vậy thả bạn đấy na, Brazil ba bớt tre bát tới nưng, bạn na có đôi bạn na này, miền ấy cụ thể o thì, còn là thà này ai nưng về á ai thà, rồi nợ bàn sóc trên khi nhom tách, hay khi nhom nó bị cá tụng môn nhớ nữa, vẫn tre đăng tư, thả ba bớt tre nưng tre lịch lâu cái lịch o này tre miền ấy cụ thể o thì, nên để tham trong dây thà chơi chìm nè bởi vì bà lá vô tha pê đại dương cục pê đại tụng cục bông lên cho chua chua là na cái triệt nơi lứa là na cái bạc cái nó triệt tròn cả co cái lang từ lứa và bà tàu cả đóng vô thằng luôn ấy miền chơi chìm nè thằng nông anh chỉ hãy anh được cao mày lịch một ảnh với tay o thằng nông quýnh vì tờ chơi tay o thằng luôn ấy nó cục bông tại chỉ nè mình ở miền anh cua tay o thế nhung bữa tam bữa tư cái nãy bạn na cái đây can làm này cái đây mình can này cái đây mai cái thả ba bờ tiền từ lệnh lúc môn cáo nhá viện miền cưỡi của trời ở phòng tại tôi từ vinh mơ từ nẹt sọc đại quạt vô là quạt chén nè quạt trời ở quạt chụp liền quạt soi cho bài tham chơi thật cơ thứ khơi nhau đi sống vậy mền tạm bờ tây dương miền chén này tê còn là thà phụ nẹt đại là tôi chung một thà chán những cái ban lệnh lúc môn nhá cái dạp chiềng dơn chiềng về tận nơi chiêng, ai phụ nợ nơi lừa nó người thà về á còn bà chiêng, bàn tay chia đầm na lịch lông đó nơi tê, rồi hãy phụ tụng tầm mùi, nhớ nhé, anh chia tận nơi nông tin na cả đời tụng tầm mùi thì, tập lịch lông đi tới tụng này, tròn nắng sầm co thằng luôn anh miền trời chậm nhá, vi pala nhung vi pala, bàn thì thà dập miền tê, nước đòi chậm lịch nữa. Thầm ác mình dây chứ ra đấy cho mình dây thọc nóng đấy là nó khơi nói chấm lệch nâng mũi cho là dây tỉnh tuốt sang một lộ phong còn nó khơi dây tỉnh tức nhóm nè châu rô mơ nhóm anh dạ xô bánh hà thoa bàn nhóm thầm ác mình dây chứ ra nè thầm ác chồng dây tại rừng chơi chấm nè bài vi bà lạc lời chất nè rùa thầm ác khơi bộ khá trái ô bên còn dù là luôn quọt nó bị chuộc chơi chứ nè trai o là hỗn đồ phật tha luôn ấy nơi không có tên nặng đáy tôi thà về bờ sân chỉ miền rừng miền ráo tôi miền tập bộ na đại về chán chán nhất nè cái bên đông tôi anh viêm cao đấy bị phơi che tia chứ nè na cái nơi cái bài phơi che nó vô thà bộ nó để trời phơi che và anh viêm nơi cái liền chiang viêm toàn bọn đó vô thà luôn đẹp che tam phân trong bờ đầm na nó bị trời tập che tia nó hỏi nè na nơi toàn tí nát có bị che này sọc mai dương sọc ngay bị bắt này cầm đận bên tên nhung đã bị bắt này cầm đận với côn thoa bọn miên mà đúng không nè bao cũng như bị bao và lom và cây cái bao cái mình bên trong tập mai na bộ được tên việc mình riêng tiền giáp do tập bên tên làm ngay dây thì đập lên lại bàn này cái nạp bạn kê cái khăn cái đưa đong cái lên đâu kho trai gì thấm thọ ở đây lai ở đây xe ở đây mà đo nó bạch chang cái này nó mình men bạch chang do tới mình men rau kho rau tới cứ bạch chang do ngọc trâu mong à tham thọ bạch hoa gì cũng nết chị ấy giống này dường dây bị đường kho bị đường trời quạt trâu mốc bạch sạt bạch quạt chập dường bàn thay dường nó chờ từ lơ chùm hò na đại bị xe bị con cứ bạch chang do ngọc trâu rồi đấy ót men dây nữa là ba đấy thì tê mong tôi chỉ không ai hết phôi tới chẳng may cả đời đăng tập bị kho thành bây giờ hay quạt đăng tập bị trời đó bây giờ tham gia tận tham cho tập bì bay nè xong chat to cái này comment to cái này phần năng dây này mà bàn phong cho mà bật tí này năng thường mấy giờ từng dây này bán cứ thắc khôi cả ba khôi ở hà linh mà lấy à đây tham mua về mua hai mua bị cái đào cả hai p cái thà bàn cái đào cả hai cái p cái đường thai cái chê cái p chúng cái đào cả hai p từ dù từ nana cô từ tới chúng vì cái pole một với lấy score là nana score là mấy vậy nana có khám mà nana có khám ao tập xây bị ảnh bà nơi khăn nông bà tê xem xếng nhóm khuyên chạy ra đáy bà tê kê đôi bà tê ẩm rịch nhá kê miên cả nạ bạ bà chàng bà cốt nữa đáy và tay kê bà cốt bì gầm nất tốt xa nạ thá tại nạ sọc kê miên bà chàng khăn nha kê ọt thì bê đê kê bà chùm khăn nha dây nhá cứ rõ nha dây thả à khăn nha lo chiên khăn nha lo chiên khăn nha lo chiên nhá kê lực hạt phòl mò kê chú lùa khăn nha kê bà cây khăn nha chạy khăn nha cứ đạm bây bằng hai thà mà kháng nó viên miên sạch đầy chùm ra rung rương chiên mà kháng tiết ọt thì bà tay lại khăn nạ khmai dương mên nhá ca đây miền bạ chơi đó nó cứ tịch vào đòi ngọc đây xa bạ nằng một tháp bạ nai cứ bạ nong đòi mai giờ người ta bụi ngụm một lắm
ngụp ngôn là không rồi cứ ngụp ngôn là mọi chuyện ngụp ngôn là cua khai cho nhau bà này dây từ tam thoa à tham vì phía tam tam này thoa nữa à bộ tô mà nó bộ bộ khăn cầu này cả tô xã chết được sạch nắng cả bờ việc cả láng vì miền mồ hạ lì lòm từ phòng mồ hạ nó hạ đôi chị bong thông chẳng ô thôi mồ hạ đôi đai cả đà là tham chẳng chấm này tô xã đây cả này lô phe đây cả này bên à đây tô xã cả láng á vì miền là tua vùng quê nâng tơi chấm mùi bất sản ba công miền tua vùng quê tơi chấm mùi nhóm tô xã mình chú ấy tô xã à ca khang cầu mình vào màn này còn tai pro tai hai tai ca khang cầu nó miền tô xã tơi chấm mùi miền miền mồ hạng tơi chấm mùi bán thì vì ngô mà đôi khi này à phep lộp luôn đó nghe bất sản ba việc ca tai tai ấy mình miền mồ hạ tơi chấm mùi có mình chú đây tại đập về miền đây vùng quê tới chìm mối nhưng đây bật na phep lụp lún vì chả vì vì ngụm nhưng hôm nay vẫn miền chả đặt môi cùi khai chả rương ngụm ngôn nhưng ngụm ngôn được non bạ bởi quạt chả thala chấm po mê bạ na hao quạt chả thala từ quạt bình miền thanh chả thala thì trong dây ta quạt vì ngụm từ non ấy môi hao nhưng dây ắt ban rồi dương mình ai tới bằng hai vì cầm khâu bằng hai vì khâu vì trâu tới không rơi nông bàn này cứ đắt khát rồi à tham ăn nó khơi à à chả được nâng mua tham ăn nó khơi khai mà đang chỉ cài chẳng mấy chứ không ai dương cứ cài em bàn mong công tha lái cả nã bạ xong bây ta sẽ đập thoa cả đấy bạc ăn kru na thoa mấy chán nó nhông tam đại tham thọ đắng thoa mấy chán biên chế đơn là thoa mấy chán luộc này luộc nó à quay này để quạt vô thà chỉ ai đó lắm nè cứ thằng ngọc nâng nông mà đâu hồi dân công tự tin còn mai dân miền này chưa được ngụp ngụp cùi khai thế nhung đặc biệt trong của bạn dây này mình tên chụp này chụp ấy dân dây dân ở miền đâu khó trời thì cứ thà còn lược kêu lược à cha lược bạ lược say bao còn lược ca còn chặt mò bao còn mò tăng sọc mỏng à dân khom dây tơ khom sau tơ khom pre tơ nơi ở quay nơi hạt phò là dân vô là trời luôn có ở miền chạm bao miền đây mò tăng tần nắp tần này tăng tần tây nữa ta không biết đâu khâu đâu tây đúng không? Cứ ngục ngô là từng ngục ngô từ không được ấy muốn ngục ngô từ không được luôn. Đợi ngục ngô từ không được gầm hằng vậy. Miền này khác nó kỳ cả đai cả hai. Vì riêng à dốt thì thoa nông sản cùng nó cột khom dây khom mình dốt ở dưới núi nhẹ ở dưới lực. Và là càng dây bỏ quan nó về miền à cà rạ của bạn từ tuổi dâu đôi thà lì lom đôi bị cột kia đấy chẳng. Hãy nè để sạch đạp ở đây cao cầm hăng. Cứ thang ngục ngô được nông rừng cầm hăng. Cất ấy lên tranh mà nói. Lê đang thả bị nông miền đây tham mạch ta tê sâu mà nói. Cất tôi bị khăn vô chẳng mong. Đó tầm bền tết mai dây cái tham mạch. Sốc chất ngọp. Đã bay ra xa cầm hăng bọc luôn. Bạn chẳng mến đấy tham mạch. Hai bữa quạt cho chẳng biết ta nông rừng ấy với nha. Cái phải chọc và xì cái ai nuôi cái ai với nha. Lê cất ấy tất anh nghe ta lốp hẹp và có sản phẩm dược cho môi nó mô hạ vì mình cầm lắng nè được khăn cô sắt nó nông đời ai chấm này tô xạ với và có đời mô hạ với được phơi cực kỳ một phơi che cho bác mà chôn nó bắt và phơi cực kỳ phơi ngốm chứ bộ cực kỳ miên tròn che bàn dấu che ngốm to bực bàn để thả giáp bao nhiêu mới chặt mềm tên miền tây khá tham chiến nực thả nẹt bạ để vót nó không vấn đề khăm ai nẹt châu rôm mình dồi bị cầm nết tu sanh nó không vấn đề khăm ai ai tha mưa chả đắc đâu bọc khăm ai dương ở toàn trời tranh bồ đề thế thì bảo bồ đề thế vì mưa chả đắc bọc khăm ai dương đang sẽ bạt thằng khăm ai dương cứ ngục ngủ bài si châu khăm ai dương ngục ngủ bài si châu dương mình nuôi bộ hai bộ huyết bài si châu nó trời cao phải làm hai một tịch trời cao bài châu và bài tốn đập về dương chấm hâu này cao bổng vụ khăm ai ở ngục ngủ bồ đề thế cái prà chấm hâu luôn sâu pan và chọc và xì luôn bộ tết thứ trời pan là ngày chơi là khmai nằng mong nhà mặt khmai dương bị khôi khổ để ra kia phải chọc và xì còn ở bên nẹp bạn để vọt nơi khmai chứ nhẹ thua cao bình dương nơi khmai chứ đôi chia stir nông ca mưa chơi đặc bọc khmai mình dương prà thoa cả đào từ mình ở bên thoa cả đào việt trời nơi khmai thì phụ chơi đặc khmai chứ cứ chơi đặc xì châu tịnh đã bây giờ bà sân bao bình dô đòi thua thì chạy bà em là hám tiện tiến trong đầu bàn trong đầu dây này đáp bàn tại đầu bê dương bà trong hầu phương chè
các bạn giờ rồi vì tới chị ai nó trong chui con còn là gì bị các bạn sẽ làm tích với tới chị sẽ trơn cái này tới đặt hạt ngọn ruột đó với tới chị dân tới à kê nó phải chọc vào xây ở bộ xó còn vì tới chị đặt bỏ con nó mật mơn chân nam mà liền chân nam mà sai chân nam mà nào bỏ con nó tăng vì lơ lộ đó cầu tăng vì na vì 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 mình trai tăng tội tăng thông cho mò lộ đó cầu nóng sao mà chết tật cất nó sao mà nó luôn ai rồi sóc nó cất tới nó tham ác lo nó práp á tham ác chỉ cất khơi thà và sẵn bằng ngõ bắn á tập bố mình ngõ bà tôi sẵn đây tham ác thì ngõ bà tôi bị thà về tụ mua chi rôm khné nó về lịch tụ tới ngõ bà con khmer sẵn à con khmer mình toàn chơi hai tấn vừa đầu lại tàu khơi mình trâu ngõ bốn này giang na bờ tây đại việt bạt tới cứ ngõ này sọc này sai ngõ này ở đầm này ngõ tập bông bạn là bộ mình trai có ngọc đấy nè ở ruồi gì ở ruồi gì chỉ thom mà đa thì bà sân bà có thể được tay cái chọn cục cơm có thể nâng cái dầu à thông nó từ cái chọc và gì dần bằng hỏi cái cái bà ở cho tới cái bọt chào bắt đầu mùi đầu mùi độ năm nay độ ấy miền rừng miền ra rập ổ trọng rập ổ hình thức chào bà càng anh tí tuyết độ tích mà đòn tích mà đòn hay bà chỉ đẹp châu là thầm mây bằng hỏi cái thức sọt bà đào nó chia đậm chia vị thi chia tùm niêm rộng bộ cùng mình đi màu tăng chẳng ấy tăng phải đào đi cầu chứ nghe chụp bạch hỏi oa chết được cái vật chào chứ tan chứ ban đầu bộ này tao nó cắt bay tệ bộ này bàn sọt lớn nó cắt bay tệ vô tao luôn anh miên chơi chấm nè tham ăn thằng miên chơi chấm nè anh đi cà na phơi che té hết vì đi đa tới hỏi ai thay vì che mình tham ăn cái gì thế bàn tay nè đây mình toàn che nó có mình bọc cọt tha tới rồi luôn này rồi bị tới tới che thảo đầm na bạn bong tới nơi bờ tây nơi tận đây đầm na luôn luôn lì tới nơi bờ tây nó cứ mà đong mà nẹt đi còn thà phụ nẹt tuần chỉ đi về tới muốn là nẹt rừng rừng món về tới cào thì tới bằng ngày và là phụ cái cá bay tệ này cái miên chơi chấm đen cái nẹt cái hồ cái thập bài mà cái thứ bụi thập mai ảnh miên cá bà vẫn bồ tê này còn tay cá bà này cứ khua sạch tê tê vậy đấy ọt miên sạch tệ sam pan nhẹ nhẹ ọt miên ấy nó tê mông nhung dạ ba dạ mẹ tên đọc bề bề cha na đọc rương nâng nhóm nó khơi tha ca nghe để trâu thuê trên kế miễn ấy ca trâu bị ca chui bình dồn thế nhóm ọt miễn ấy trâu thuê trên nóng sao miễn ấy trâu thuê trên sầm rộng ca bình dồn thế cách ca ai xe xe cái đời anh lẹ ban trâu lẹ trâu đọc rương ca chui sài bà ca prap khanê bằng hành vì khó vì trâu đọc khanê nâng khanê đôi râu ấy trâu thuê trên nọt bản vì chỉ rương một tuần mình thay dập mình đền nhổm dập á mình xui sập hiệp ngụm mua là bọc mày dương mình thò mà ra thế nhưng mà chờ đặt ngụm mua thì cuối khai á khăng cũng ngụm mua này vì miền cả vì miền hiệp ngụm mua được non cả khăng nó bởi quật khăng dương hao ấy nó dương dễ dễ từ cứ quật ngụm mua được non cả khăng bọc quật nó cứ thả rom quật nó ra được khăng nó rồi à thằng má po tre ra được nó đi vào họ sẽ những thứ sẽ tình tuổi po chứ chờ mưa quật lại chà to một dương liên số ban chỉ ra đây chúng ta nó đo cài của tê cài ấy nó miền hết phò lấy được không? Cứ tụi bị trời giàu cho mọi ai bằng hai mấy cô mình tự tu mấy cô mình tự tu. Đặc biệt là khơi trong năng là khơi tháo mày dương ngục mùi là một quật khăn dương on dương hơi ngục mùi là tụi mình tên mong. Năng năng khăn ngục mùi là nhóm. À cho ngục mùi làm về ngục mùi này à lột hẹo quẹt ngục mùi là đôi chuyện này. Cái vay cái thợ ba cái tuột cái bao sọt cái vận đánh chân vì tiếc vì sợ bay cái cô còn đây nỡ ta sẽ lanh lên chứ nỡ ta bên chật bên ấy chứ thà chi mình thò mặt nào bên cái từ nó thì dập phải dập chẳng nó ở trên nòng này cá bay tệ bị phù mà tham chứ đự đòn này cá bay tệ tham trên này nè sọc ấy nè sọc vì miền bay buồn phù nó phù tham bị đàm lại miền phù miền bạn thế nhưng bị đàm nói miền là dây miền là ta miền bông bông bởi cất việc sai sai lại với sang bông bông đi phân phong mình đám cất tam ta tam giấy nữa phụ mà nó vì miền tập trang tầm nó vì miền mà đái bốc à lần dây dây được hàng hàng tá à miền miền cốn miền ớ ta tuốt ta lốt ta lìa ta chi pá ta tùng phụl và giản đán thầy mà nó sống mày muốn là dụ bình về anh phố phụ mà tham nó bờ bờ sao chỉ điều bà xa rơ và bọt tới sang thả bông niệm phâu niệm tầng ngọt tế hạ bạc bạc này hát miền phụ miền bạc tế nhung tăng phải chê miền cả nạ bạc nâng màu
ọt trâu nè, ọt trâu nè sao sọp thằng ngày nó phơi đá ruồi tới phơi đá à phơi thọ ba cái đá bật là bò phơi té vì muốn thông thông mà cho nám mà đâu bị mấy đâu bị trâu tôi muốn sao thế phơi té tôi là sài bên khuya bị cái này rồi chạy bữa thằng cùi vẫn còn một thợ bồn còn cùi mà cầm bao quần đi bạn đi từ ta cha hàng cái nạp bạn nó thường cùi nó mà cầm từ dây dây từ dây dây từ ta từ đây ta từ bay cái này đâu phải năng dùng cần mưa để sai để sang nạp bạn cần mưa hơi tiền này quan nơi từ rồng tụt đôi từ kia sau nóng nè ngày muốn đoàn xe và họ lên tinh thà là na cha nhà na chỉ nè đau dương nơi từ cái cha kia biết nè đau cái hai nước việt tham ăn thà ai nước bà bị mưa nghỉ phụ sạc bọc luôn này này cất tập rừng cất đau nâng mong ở miền phía nhật lực em tích thà mất bàn thà là na chanh cái đôi là na chỉ nè đôi dương nơi từ cái chia kế nó mới cùng miền này thầm bao nhiêu miền cất cái đau ai nó thà tròn bị cái chia nó để thà lột ấy chẳng là chặn bài kê pô bị cái chia hàng đôi mình xòm cua ấy chẳng thà gì khổ bà lại cái dạp mày chuẩn can đã bỏ được tết nó từ xì sấy cái bà nó còn cái dạp chẳng nó miền chi về chiết vitamin y và protein nó bay vì cha là nạn nhiên anh là thế ấy bạn chơi màu tập đường cái đau tập mới giảng cái thời gian mưa nghe trong bị tạt cần che kê chẳng à là nhóm xã cần mưa cần che kê mình cần che kê thằng mày nơi non sót cần che dù đường trần nơi cái đá cần che cái rề mà lấy thay là mà lấy thay cho bòn trần cần mưa hay nơi non sót càng nghe bọc máy thì chỉ đến máy chỉ cam cô thì cam cô sầm nón cam cô đồng chặn hấp bên chỉ mê bà cái gì thì đâu máy nào chỉ mê bà cái phần năng hay còn mình tu qua cả phần tiền tăng nẹt chân nẹt nữa tăng nẹt chơi vô tăng nẹt para chơi nữa nơi ta cầm khi ta đái có ông bên phía đó là em thích ông bên cha na thả hết để bàn chân hót cái từ thầm rộng mà đo nẹt thả này mình nhưng mà thả à chả được ngủ ngủ bọc máy nó bỏ bã đấy nhung hỏi sập ngày nó trai o tới chơi chấm đen vì para thế tao ngay nữa nhôm nơi nó phải thả môi về để phơi che tới là na che muốn như thằng là nông trai nhé anh che muốn anh toàn che của anh đâu lại bàn sao lo chứ anh rút anh nè che sao cho mọi nè che muốn vẫn nhớ che đấy chỉ tụng mũi hết đôi này này là về lịch sầm sầm lịch tịnh và đong tới ăn miên na muốn na ăn miên na na che thế ăn miên che chấm đen na cua tây o thế nó cái nặng ăn miên ai cua tây o thế rồi bị công tử lên chứ đầm na này cả bạn bom và tây dương vì công ở tầng ngoài này thì tầng nẹt bàn xí tầng nẹt toa bàn xí vì mà đo mà nẹt thì đọc về giống rộng bay tệ từ đây trời oi từ non chơi chấm đen nó ăn miên thì nó vừa bả la thế nó ngon dạ bao nhôm nhôm cất thao vập vì bả la ăn này làm ra thắm thắm vô thao vì bả la thế này cái oi xí cái oi chọn tịt tôi tới ai thầm bài tới mang loại chi nè ta bật mà đòn mà nẹt ta mà đòn mà nẹt chứ mà đòn mà nẹt chứ vì chỉ đường vào palace thì mình đi cua tây o thì nhà hàng vừa palace mà mình chơi chơi đấy chứ nó khơi lại lên phong thế về sang lỗ chơi lại chứ nhôm nẹt châu rô mới nhôm anh đánh đào xạ số vì panh hà thoa ban nhôm sản ban nhôm chỉ ngon mà cổ à chui bộ sợi bên vô nhôm bàn về chụp chơi hết này nè màu mùi chiên đẹp bì ấy rồi câu mật sang đấy nó toàn sang nhau sang lộ sang lộ lại đi chứ nhôm cần tập về đường bay cái nào bạ đấy nhôm cần tập về đường bay bạ nô tới giường ngọc tao ăn hết đấy nhôm ăn một tuần đi chứ nhà class sau chấm o ở trong kêu chuyện để tiệt chi nè thật tê giống tới sau chi nè từ buộc khi vô tha thời giông bị chi nè nó về trong kêu chuyện nó về sau cho ai buồn chia tập tài tham bàn ấy xong rồi đấy bàn tịnh mùi thế đấy rồi anh bàn này cái nạp bạn đây chị nè
chạm phạm chế chốn nó cái cá bay tệ thôi cái thà cái lục lục á miền nẹt còm trâu chả ăn được chả ăn được ăn thế chả ăn được ăn thế ta làm tham tham vô lá chả ăn được ăn thế thế nào đây bờ tây chúng ta bắt bón á bắt thả đầm na chúng ta bắt bờ tây hói nè cứ tự ăn thế thế còn thả môn cào thì miền bay tệ na cá biển thằng biển thằng thế và nó phụ ăn thế với cá bay tệ người ta luôn kê nó ban chơi chuẩn nè bài cho đó trai o tới mà đồ mẹ thì chỉ tầm niếm này được bộp cùng mình đi vì nào để cái pra dương ngọt chất tới cái độ dương chào này thôi mà đà thì nhắc miệng ấy của trai o tới tiêm tầng ngọt tới mà dù là khởi chẳng nó đang em miệng ấy của trai o phong hỏi không phăng chú nê chú hỏi chú tăng vì nạ lơ lộ đó nạ cao tụi bây ta xóng nó lộ xóng nó có chú nê đây bài anh chạy bạn này bạn luôn à rò môi tha chỉ sản chiết đôi khi mai đôi khi lấy miên thôi về để quạt chuột dương ấy nhá son tần đi nhá quạt miên phía smart strong nằm bay đâu khó đâu trời thì quạt cơ tập về đường dâu cá quạt chặt bọc quạt bọc sừng quạt dương đôi nhẹ đây mà son tần đi chỉ môi cái nạ bạn sầm pòn nhá nhẹ vô sầm pòn chứ tôi chỉ mừng hai hạt phôi mấy cái đấy có quạt nơi tôi vô là luôn quạt trời chứ à dương cứ vô là trâu kia cô vô là trâu rồi trâu miền đầm mũi miền đại miền pì không rồi bây giờ trâu mà riêng được luôn mà đã miền đây cho biết ngọt không cá son tần đĩa đại bộ predator được luôn bán giống giang hầu na trâu miền lạc hàn pì lạc hàn thì cả pì tìm mũi nó cứ nẹt son tần đĩa nè trâu miền phía small strong giang nà thả anh những trong rô khâu trâu đầy bận khâu cứ khâu trâu cứ trâu áo small strong được không chặt thả bộ đằng khâu đằng là khâu mỏng trâu cứ trâu mỏng mà anh đâu tập tới cái khâu đang quật chào tôi tập smart strong nhá bạn ai chơi luôn sơn địa bàn sơn địa ấy đây đặc biệt là khăn thì pi để anh chị mình anh chị bán cứ biệt bình này cả dây sợi miền môn miền cày ao cả ok dây chọc ok bằng hàng hai pole nhá cái mọi kiếp sơn cọt cái mọi bật bằng cái mọi kiểu dây từ miền đặc biệt bình đấy hai đồng kiếp smart strong giang hai nó cũng miền thua pi đang đây nhung pi để dùng sơn địa này từ đầu khâu đầu tới bàn từ vị anh đó sai trên bàn à rừng anh tục bắt đầu về dần tần đấy tuổi nhôm nơi khăn ông chặt bao nhôm miền bạn na cái đói rồi ta sẽ đập thò pin na ai đo na cái đói về để nhôm chuột thà thà chuột mình nhôm nhá thưa tục nông chặt thà thà như nó khó nó trời đấy bật nhá hai trời miền được biết về này bờ thà dây tới nhôm ao thà dây ao cả hàng cả dây bộ sải về để nhôm dây mà thà có cả đời nhôm bộ sải này miền môn miền cầu vậy thà mà có chọn đầu trời nhôm có chọn đầu trời bớt sân ba tơi phơi nhôm nhôm bớt sân giờ tăng đang đang thoa nữa công là đầu trời khơi nhỉ số bài thà chôn từng pi đang son thằng nia tơi đôi thà đo sải mình chế như là viên đầu sẹt tơi cái đài quan tái công tơ biên phơi trời thì phù không chặt mình đẻ trong bàn trời thì hỏi mình dù mình chắp công là trời thì công là đầu phơi khơi nhỉ và nó tôi được với nhà thà thọ sân kê mưa tóc son thằng nia mùi muối nữa mình đại đại sải thế đại sải nẹt từng pi kháng nó việt smart strong vì chết thì giàu anh châu thì không có ai son tần đi anh hỏi ta miền anh hỏi nhóm anh miền pí rồi đắng á ta son tần đi ta pí kháng anh miền pí rồi ta anh miền pí bên tây bắc này mới cần tại bây giờ rồi tới miền tầm mùi mình chẳng tới miền tầm mùi chào anh sẵn bà kia tới à bà con chị tới bà anh khóc bà con chị khóc mà kháng tiếp rồi rằng tại bây giờ tới cái mau tới đã bây giờ khóc cái đang tới giờ khó còn ở miền á lùm chắc mày chụp khnề cái đó sơn tân điền dây bị đường ví dụ bài dây bị đường thành công dây bị đường thua cái đó đăng tập với anh mà phần mà sao bao mà riêng luôn cái đại chơi chóp à ở miền đông đông nó sải má chơi thành dây từ đây lên tha miền chơi chấm đi ai tê vừa pala tê đúng không nè để vô đặc luôn ai chơi nè nó vừa pala tê về để phượng chơi tiêm đông mà nè tê chạy môn chạy cào vậy đó miền nam chạy thế tham gia sầm lăng khơi thác sọc mai dưỡng cơ bông ta bị bắt phải tịch thệ anh đang ở đây thác tập lương cơ bông chén đó tại lùm đăng thán lúc giờ thác chạy sấy kỳ sọc toàn tập việc tham gia thác chạy tịch thệ cơ bông chén sọc mai cơ bá khôi hoi chắc cả cơ hoi sọc mai nè chạy hết đúng không vậy nữa đâu lấy bán đấy nè cơ tập bị khám cái này nè lấy score tập bây tập bông bầu nông cua sao khám địa bàn đấy nè còn nói mà hai ta chạy mày
hay ta chế tật thế chế thằng ơi nhóm xã cất mưa ta chế tật thế ta chế con nó thoi mà nó đại miền tật thế ta tự miền con nó thoi à lâu bờ cả ba cứ tật thế nó bị khôi ta hỏi mình ta bị bắt con nó thoi hay ta bị bắt con nó thoi hay ta bị bắt ai tiền mình bị bắt nó vô bài rồi nè để ở miền con nó thoi tự thưa nó vô bài ta chỉ nó vô bài mình nó vô bài bảo ra hay ta bị bắt nó vô bài hay bị bắt ai tiền vì ta mà hỏi vì ta bị bắt rừng xe ta cách này bắt tật đây bắt prey bắt bằng bùa bắt ấy cục giá nữa nè bắt rai bắt bông hoa tử bắt tật sầm bọt tật sao bây giờ bảo dây sầu sáu bắt thôi bắt xe ta cách bị bắt đấy trẻ ấy là bị bắt xe ta cách tới bị bắt ấy tiền bị bắt cá sắc sao bùn rừng phải chạy cái tê rừng tâm đất tu sân ai tâm quần bàn nó có bị sai cá miên si miên chọc cục cồn đấy mà ai đến sâu cá khơi mình sập ngay thì khuya từ cô từ thưa ca từ rong trả dụ mình từ thưa cái che cái nơi thay từ cam mà co cái bà bị cái che cái thay anh mưa nghỉ mai được là mai giờ nó chuẩn bị bài na bà bị cái che bàn điện từ nhom cái từ nhom cái nơi thay điện nhom gần mưa và nói mình làm nào bạn bỏ một tê nhưng mà tham tha phượng che này thật thế cái che cái tê nào mà dân tổ chia lực tổng chơi thằng luôn anh chị nè ban bảo man cả đời thằng đệ tranh đệ trên không trận đệ tiếc anh thằng đệ đây ban asana tại đây thằng đệ ban asana chơi đơn đây cứ che thế cứ tranh nhau đi thế cô hồi dương việc của bông bạn thật thấy ai phải che hỏi nhạc miệng đây cua tre o thế nhưng mà đâu bay tệm khơi thế đôi nhôm lời tiền mười tham à chứ là về phượng che tiếc viêm toàn che đo là tham á còn che viêm toàn che đo là nhôm bạn đã chạy đò tham à hỏi bắt chạy thả mũi đó tại nhiều miền bay tệ nó cho lo nó ngon mèo ròm thắng anh cua lược tương chơi cua chụp liền gì nó bị chọc sợ bài chật nè đại anh viêm toàn tay chạy bạn ta chạy nè tiền nè đập bây giờ miền ấy treo thế nhưng mà tham à mơ tới miền ấy cua treo thế tại phụ con nó miền treo nó còn sống bài này còn đường đòn còn chạ thùng ba ròm còn cơn này còn tiền này bông bông này nữa nè ú cái thằng bài cái cặp cô cặp của bầy gì đường đòn cái bẹp mòn miền tây khác mà cật bẹp cọ cọ này mà cật thả sọc ái nhá bờ chà chà ngọc oh tới chà đầm đông thùng tận chà chà vì muốn muốn bờ phụ nâng bờ phụ chà chà nâng ngọc oh chà đầm đông ấy bẹp mình mấy con bà tận ăn dê sao bạn ba đang mong nhung ót miền rau khâu hay tơi mong bờ cọt khăng ngục ngồi được non rừng khăng mình đầm đông ai dễ dễ đó đắng thì bị khăng hai bờ cọt sạt lá nhá nè trong bộ con sơn lan nhôm hỏi nè nhôm bạch to mấy thế từ tẹt cả ba cái đôi từ vây cả ba cái đôi từ bọc sọ cái đôi từ nôm nặng phơi cái đôi giờ ảnh cục cả ba con cái đôi con là từ sơn lan lên nhôm nó bộ con sơn lan con nhôm hỏi bộ con tàu và can sơn lan ấy môi hỏi nó công dây ấy ba bàn rồi hai bộ con sọ hai nhôm ta nhôm khai luôn từ chia và ăn và promena giờ cũng biết tăng tay tao con cái đôi con là từ sọ nhôm mai dương miền trà đặc môi cứ phim ngu ngu cuối khai đó nhôm rồi hai bàn giang bụi giang bụi mồm prey nhung bụi khmai giang cái men bụi cơ ấy thế bụi mồm prey bụi cơ nó ai thắt chlo mau pin đi sao mai hôn tiền hôn ấy nung bụi nó bị men ca cất chia ra là ra giờ thọ bằng tiền bị muốn cái rung rương chừng chừng rồi bị cái chlo bụi chlo ấy bị nung máu bụi nó ai để sang và sạt bán nữa nè trong này bụi khmai giang cứ bụi tam prey đi rồi bị pa cho môi hôn tiền tới bị chlo thiện niên tây tử đồn đi chứ nghe tiếc đại rong rương đúng không? Tiếc đại rong rương, sao mai xa, sẽ sao mai phải nó phụ, tiếc nó mau pi lục hàng lệch ta, mau pi aka này sán nó, sai sai tiếc nó, cà pram pon chnam mon pram rồi chnam mon bồ tát sa thana cá đó, sai sai bỏ phải nó mau pi phụ Pakistan ta, phụ hàng kẹt, sai sai phải mau pi hàng kẹt gì, phụ hàng nông miền ở đây thua phụ. Đập về chìa châu một nơi hàng mà nơi trong đàn xa khịa trường phần mềm một biển đó vì miền ca chìa chiêng tăng cầm nứt tăng sao lập bạn đập về tà đào tận đây đang nơi tới một vài giờ mua tiền này phụ tra bị điên này à phụ tiền phụ sọ cái nhanh cái tiệp cái tươi cái tươi khmai đó nơi tam thời lê hình đồ đó phụ nông tiền bớt đây nó phụ nông phụ chặn điên phụ xong tiền dọn ngay nó phụ tiền bớt đây phụ là ngon khạp khô đó. Và nó bụi đầy kê rung rừng thì bụi đầy chạy nó bụi màu bị ạ cả bụi ạ cả đầy tê đúng không?
đã về bộ nông việc khăng chiến vì vay từ đâu bộ vay bộ tra bị điên không tới tra bị điên cứ thì chọn đào nữa thì bật hãy cứ cướp cái đầu từ khi sập ngay bộ na chlat chlat thì na si vi lai từ na krong krong sát sát chlat si vi lai na phơi phơi nữa to là nó bộ chia cô bộ chia cái bay sập bia cái đòn sập bia sky sập bia chma nó cái đấy hãy khai dương làm việc chẳng dùng khai dương cả đại miền và bát thoa bát sát cô bát sát ai so sát ai còn bán vậy mau bình tia thì chlòng thế và nó phải thông này chỉ chôn chết khai nó cứ bộ phân ông nó ngồi chọn cái bẩn bẹp vò bẹp ấy đúng không để chạy phá cái bao rồi nhá thì đập bẹp bụi cờ bụi ấy nó chạy chạy băng chạy ấy ngọc bao tới bụi chạy băng tại tại bụi chạy chạy băng sợ bụi khla há nè sợ bụi chla thế để chạy chạy băng chạy chạy băng ngọc chạy chạy băng ngọc tới vì sao là bụi sọc sài dữ nữa bụi vật vật rốt nó nè bụi vật vật rốt nó mà to mà to đây to nhôm nó chẳng sợ phá cái bao đây cái bao phần ghế phần ai phần sợ phá thì chết bà chết đặc sát thiệt cầm sót đó nhóm sọc dưới sọc dưới sọc ngay phương chê tật thệ chê tật thệ chê khôn thua chê khôn thua chê nè dụ bài chê nè dụ bài chê xe tật kịch chê xe tật kịch chê xa ca xa sao bà rung đó bây giống nhóm kịch ca để trâu thơ bằng phót chăm bạch bằng phót bằng toa bằng phót nó miên thật ca bà dô lê miền tây ca bị dồn thế này, nhôm bị dồn ai bị dồn được ấy bán bị dồn được, mà mặt mà co đây cây này đây cùng chạm bạch to tại thông đồng tam trụ tam ấy, mà mặt bị mặt cái đây nhôm, bàn và màn do phần đằng á, nhôm chạy bị dồn phần này thoa bị dồn thoa bị dồn vì sừng cung bị dồn vì sừng cung, mình có phần nào cái đây có mưa nghe bị chạy bị dồn vì thế, nên chỉ càng nghe bần toán hay chạm bạch phần nhôm, pro càng nghe chạm bạch miền trời, phần ta bần toán á, chạm bạch miền trời á, bất miền bảy giáo trời ca, phần ra nào bần toán sẵn. À miền bờ giáo nó bị chia ra này trâu thơ này trâu thơ nó cạch cá rồi nó tre chẳng về để phơi che tre cạch cá để trâu thơ cạch cá về miền chia ra còn là cạch cá để trâu thơ cứ lột phơi à xem thấy có miền bờ giáo đấy bạn đừng trâu toàn thơ thơ thế sập thằng ngày nó bị bắt về miền pram á tật thế còn là thóa vô bái xe tật cạch ca sao sao vùng hay bị mau bị ná cả ba rồi mau bị tật thế đã bây giờ cũng toàn cần phải đừng còn nó thoa này vô bái sẽ tới cạnh ca sao sao vùng và chạy cái gì cũng toàn cất về cũng toàn cất vì đường còn nó thoa màu cất vì đường bây giờ tập thể dần cài tập thể cài tập thể dây kia cái kia prap cái này nó tịnh mình đẹp nhưng mà tham á tự ban bảo mát thì đàm nói bố hỏi mình cũng đặt thà liền chạy thoa đăng tịnh tuôn a châu prey mình cũng đang thử ấy phong bố hỏi bấm nong thả như liên tới chế cam than thì tôi thấy giờ liên bài bị khẩu sao mai muốn mà ru hay chẳng còn đầu tiên là khơi đầu về tập lọp mò là khơi trong châu rùm nông dân cùng bọc lốn với chế độ về bạt thải ở bàn điện phơi lụt mà bàn điện sao sao phơi lụt thì ở chế phải chạy cái tay phơi lụt thì đầu về giờ là khơi sẽ đại này bàn là khang bình vô lên thì tôi cái này thoa ai chẳng miền tây mặt trận bởi nhôm nơi bật tê cao nhôm ai bởi nhôm sẵn lọc mai thì ấy nhôm cô ta là chui bởi vô đây dừng chỉ bụi sáng mũi rùm cái nế tôi nhôm tức nông bật tê na cái đôi mình thay thân ô tí nhôm nhôm tức nông thả rọt cái đôi ông lê cái đôi bà răng cái đôi bởi nà đẹp thì dừng đòn đáp cái mưa nghi thằng nhôm ớ rụi khuôn tí nhôm râu mô tân áp hiệp bật khơi tí nhôm tức nông bật tê na cái score thằng nhôm chỉ khmai chứ cái mưa nghi chứ ham kiệt ban thì còn thà lại đọc vào tế phụ ở rộp với nào vì phụ trường dương tập phụ thầy nữa có mưa nghệ này đọc tầm mình đất lái trong mưa nghệ mai đến đất lái thì ta cái con trường dương phó mà tầm đất thay cái mưa nghệ đấy nhung như đường mà tới đường hàng cà nhung là xong rồi vô rừng này chạm chuyện tình chụp sân nhung rừng chạm chuyện tụng bắt đồng cần tới rừng chuyện này thân à rừng chuyện buôn cả lo hay nhung chạm ở đây tụng sân mà thợ lọp tận nơi bữa tết thay dây bị cam mưa nghỉ bao kề còn là dương tận đo phim chẳng cái nón tận đã mà tận nơi cái bài Malaysia chẳng ai nơi khai sông Kla rồi bây giờ tận nơi nóng tận đo phim cái ao tận nơi cất cha
nia bay bôn ong tới nơi cọt cả cha họ sẽ đập thay toàn bàn không chơi ta ăn là xó mưa sập hơi giống bị đập lên toàn bàn tịch tuổi từ đó nóng vì từ liên pizza thay liên dây thay là bay prà nó cà chua thà là từ đó nó lột thay pep chili thì lột là nó cái pep chili thay dương màu rồng liên ấy cá màu cào ấy kia chẳng ấy na nơi tầm màu hay đằng lơ cơ ấy đập kền toàn bàn phong hay tiền cái chỗ liền hay cái bà lòng mình dù thì bị bệnh khai để bà lòng hay ta thử ấy cá à nông phong cái bơm chỉ đi xây xây nông thông thạo phong hay phong vẫn đòi nai ca bơm chỉ đi bảo kê nó bị thời dương prang prai này còn prang liền tới lâu đó bà cài chiêng lục nơi thầy bà cài chiêng thằng nông vọt bà cài chiêng rai vọt bằng đó bây giờ bà cài chiêng cái mưa nghiệt bán nhung tàng à so tàng ấy tàng mê liền ấy đừng có miền tây lục máy nằm một cái nằm một nằm vót nó cài vót để tập lóng nào của máy này tàng bên nông thay của bạn sáu bát là hiền mười nghìn đấy bạn đặt mà trong dây bê rương bị kê mười nghìn đấy bị chọn đôi phụ xá phụ thay một ban mười nghìn mà lê thì bờ lục mà lê tới thay mười nghìn thì lục phụ mía tới cứ thay mười nghìn đấy bạn đặt thay mười nghìn máy rồi bị chọn đôi phụ xá nhưng mà thay trong dây bờ lục mà lấy thay mười nghìn thì lục chân của miền này nó vót mà là lục chân lục mà lê lục lá nó phù mì à cái bàn mưa nghỉ thì và là mưa nghỉ lúc mai này mà chụp đại buổi sáng nhà tham trong giấy nhưng không tha lại đọc tên cái xong bây giờ lúc đổi khnia xó nó nẹt bùa cào sọ là hói nó và sang phố thà châu từ con đồng thò bên đây bây giờ nó miền miền chiết để mùi hói nó nơi ta miền ca rồi ai cũng khàn lúc đổi khnia xó nó hay từ đó ta nhôm chỉ có hóa nhôm ta nơi bờ tây khế bà phụ xa bà nhôm thao tiếp nhôm thân nơi ná cũng thay thân đây nơi ta khi mưa nghe chồng nhôm miền chiếc máy cô ta chui châu rùm nhôm mà chui bán chui vì vô thôi chui gì lùi cả chui ủ bà thom đó cho là nà cái nạp bài chẳng cả là bóng vì mình khát thế nhôm cả là bóng vì mình bắt đại tiên mà quên chỉ thom nà thì ta bóng đáy vì châm nay đang tuần vì chỉ đường thom nà thì khát rộp, khát bê và lia, khát cầm lăng, khát tệ bà nhà mà đây. Vẫn tới vì trái chế phòng mà mình. Nhưng mình chọn bán cho trái bán ấy, vô dân sang hai. Đôi mịt phá liêng, vì ổn, tôi bị tự là hôn. Và đôi phá liêng, vì tôi lọc bán mà mình, vì sổ mà mình. Mà hà xâm mốt đây, vì hụt tự tự nó, vì châm này. Chọn tôi phá liêng nóng tì nà cái đây, ai xa bố tà nà cái đây. Tôi phá liêng nà đây, lưu phá nông ở đây, nóng bằng bùa nà cái đây. Tôi phá liêng nà cái đây. Mình dối vì mô tập phá liêng nóng châu mà mình ra đây. Đôi khi này nhôm nơi không có tế cái nhôm chấm nai màu đậm bay mai giăng giăng hơi nó có miên nhiệt bao nhôm con trai nhôm nó không tin được đây bởi nhôm thái cái na miên so đậm bay từ môi miên sạch chìa miên na nơi mai thì giăng hơi nó có bụi sạ bao nhôm chỉ mai đây sân thì mai nó rương rương thay thân nó nhôm vừa thay thân nó lên lúc này nhôm làng một làng mọi nơi có tế khiến không phần vừa mai giăng thao tiếp đấy nhôm đang vì miên đây lâu đậm bạt đây thế nhôm nơi có tế kế nó miên rom on chặt lâu trời khi mưa gì thôi vì lên thì nhốn men mà nu của nhà khác men mà nu đi được chụp chẳng ở tầm miền xí ở tầm bạn đê trái xí xua nó cứ chẳng bỏng phụ khác chẳng không tha láo đó nè tầm nơi bờ tây ở rộng cây lô tầm nơi nhung tầm nơi tôi đi học về miền bộ tân áp hiện một bờ tây kê tới phơi chặt luôn ai nó gì mai đấy cua tây ó nó về một bọn khác nhung chỉ cam mà co kê nơi thay mà lọp chuông chế phía xa thay phá trong hiện dây khmai thì khai cái score là khmai cái tay luôn cái thơ bốc cái thơ ấy nữa cái dây cạch tông cái đào cho môi thay cái dòng dây khmai thì cái trong thơ luôn cái đi thay cái tới đây o nó bàn xì bàn ấy dân tới ở miền xì miền chọc nó cứ lấy score ấy được không miền anh chăng tiên mày gì thôi cam mà coi thì sao nó lo thật nó nên tiệt sang cả xây từ bồi bờ sao miền p miền về lia chạ thùng ba rò máy tay luôn thưa đi thay thì mà thà ơi giảm bây giảm dần này chưa đủ cái miền mà đúng thế này ở miền chạy cất anh tay ở miền chạy chỉ chạp ấy cái chê đây ta chạy nhầm tới mấy cái cả đây su trom thưa cần chạy cái chê ở đây tiếng tray o tiếng tray o miền tiếng chậm chặt mà sọc với nhau tiếng tray o trong nơi nông mong trong phải đặt luôn nơi nông cầm thà lại tới đó nơi rộng nơi trầm thay mà nông nơi tiệt sang cả xây sao ta bố sang cái giấy sắc tới ôi chẳng không vì mình áp bụi về nhận đây tại bởi nhóm chiêm mà nốt nhóm và còn chiêm mình còn on chất khá này đại sát đó tây là tây cái mưa nghi nhóm
đó mong sân anh em ấy đấy nhóm tham cả đấy thế nhóm dạ số ấy ban ta nhóm nhóm anh dạ số ấy ban này không phê đấy mà bây giờ sang lộ phong rồi nhóm ngồi đây tới đây đấy nhóm mẹ đấy mình giờ thọng đồng mới thế thôi mà còn là được khơi pi chạy chậm nè bỏ kê phục tức phục đấy mà chưa cất khơi nào về chỉ riêng vừa bala thế mình ấy cứu trẻ o nhóm xong xua than nè bố dâu chỉ vô từ hàng bọc cuộn xong hạt phò rương chỉ vô rồi bỏ bị khâu xa mà đấy nhóm ba ban thì thòm mà na ở đây đi bị đào lại tham của mình cài vô khâu đây cả bù riêng từ bốn ngọn đang cho lấy lư từ kê thá to một nế gà là param bà viết to to bia cha nó thả bán đấy xây xây ba chỉ vô đặt lên nào đặt hết đặt sau lên nào vào luôn sau lên nào tao đang chỉ vô mới tiện tao chỉ vô còn nạp ta mà nó xây ba chỉ vô ban thôi mà đà chỉ vô luôn này tai ham tao không cả đằng này thà chỉ vô nó chọc cay mùi lô mà nó xây mình ai được ba bán đi vậy á mình ai chập chỉ vô luôn tao để chọc cay đi vì thôi luôn tao để o chấm bùa phá sạn hay tao bật hay luôn lượn lượn vậy á tại bởi chỉ vô nó đọc bạc tới hỏi nó sẽ ai căn dạo bàn nó sẽ ai cụ bàn vì khó ai pra nó sẽ ai cụ chỉ vô bàn tại tại pra niềng na đại chỉ nhiệt chôn na đại chỉ nhiệt bọc luôn ai nó tam biến ai pra bàn pra ôn sợi pra bong sợi pra nhôm sợi ai cụ chỉ vô ai đề ốt ai bao bàn thầm nà nhôm ở đây thì là vì chỉ vô là hai nhưng giờ tao chiêng thầm ai muốn vì khó ai tao chỉ vô là hai miền chiêng mỗi cái màu bà nà luôn rồi lộn chạ đo chấm ra và dân ba ong na tơ cài tơ cà út tơ cà bao tơ cà cắt to cắt ấy nó tạp quạt nhưng vì khỏi tơ hai chỉ vô hai ấy nó ban cái nát thay máu bị chung tao chiêng này tham bận à ở miền sao lại tơ nâng chỉ vô tới trong ban tham bận à bạn gì bị được đại nhật thật tha nó tẹt tông dây tê tẹt tông tha chỉ vô vì tẹt tông này vì đấy bên này đây chỉ vô thay máy bàn làng nó và sam ao dâu tức máy nó tự cho trong chia đám bay chấm năm tha chi bọc luôn chẳng á bòi hà chỉ vô bọc luôn vì khẩu phần nào phần này điện thoại đi bên đây phần nào phần đấy chỉ vô bọc luôn score lắm tụi bạn bạn thoại nào cả tại chỉ vô cho lom nia bạn thấy chẳng cái tay đi rồi số máy mới bị khẩu tục chỉ vô châu hôm đấy cho lom mà đang ngân chi anh ấy đôi khi nó tại đào chỉ vô khi nên đã sọc tay đi thấy sao mà nạ con trai vừa bột này từ điện sao là khá bền thời cát nó tại chỉ vô cho nằm phong gần mực cái tay đi chứ và giảm bớt ai thôi ca chấm năm cả ta thôi là phần tụ cho trong này hỏi thật than thì máng chay vàng ai máng ấy sang khiện đang là thật thà bị ấy dạng màu nó chỉ cách bao lố cái mà kẹt tông được sao lấy thì đợt bây giờ phần ba chỉ vô đang là hai nhúng là hai trôn màu cũng bay thân hợp trôn màu dạng màu nó kẹt tại đây là thật than rồi thật chỉ vô tới ban kia lôi bắt tới hỏi tục tới chào lôi giao từ anh nó hạ tại đây là thật than này dùng với chơi là thật than là thằng mày từ từ cảnh sát tiền rồi ao thì kê rồi chào ao gì ao kê rồi thấy bất sân ban của mình cứ tra tham tha thì này thử cận định mình diệt chẳng chỉ vô phơi che cứ tra thử dạng này nếu không có cả này bạn nâng ạ bạn cái hai thằng đây là than chỉ vô bỏ bị khâu xàm này tại à rương ao mình nuôi sấy băng thọ ra tới nhom bị khâu ạch cụ ban à bị ao mình nuôi sấy cụ ban vận tải dâu tại chôn thì nhớ đi sợ tay nã đây chị bong chị phaun sợ tay đợt tết bàn này cụ nè cụ liếng bao ốt cụ liếng bao ốt bàn tay sợ tay chỉ nhớ đi hai đấy bàn dân nhung vì nơi bọc ra sân biên hạt phò đúng không rồi tham gia dây đường đằng nè ai thằng bạn sẽ làm tới dây đường đằng phần này vị trí vì nơi vị trí đường phận miền vị khâu bóng chung mô tì dây lô cả đam nói lúc miền bộ phun nó về được bộ tới bộ phun lúc tới bộ tam bộ phun men nhiệt đấy nhung bộ phun men hai tay nhiệt đấy nhung giờ chờ lom đó bộ phun men hai tay nhiệt đây tam vì nơi bộ phun cứ bộ phun là men nhiệt đấy đợt về được bộ tam lô a lai bộ phun lô a lai bộ phun lô đây cho sọp đây ấy tới trên tật cam và lại chỉ vô nó do tại một phần cụ do tại một phần lộn là vì do tại một phần lộn nên nâng miền nằm đấy cứ do à tật cam nó tự đại cho không mọt cả rừng cả ràng miền cò miền ấy chẳng mà vì tại chỉ cuộn chứ thì thà ốp bạc thở vẹn ốp bạc trục chẳng tay cả nông sasana chứ là vì dân phần giam bột hám mình ao bị khổ nó ngựa do chỉ vô bồ đề khai to to luôn phụ prà phụ ít to luôn nó tự ao mình nuôi sấy đầy men như thế phụ nó bị mình vô ca chẳng gì á
บองแต่เดียวถ้าสตรายได้เมนยึดมันโยกาคูหรือมันคูที่การเรื่องมันอ้อที่แต่บุญจีนยึดก่อนดังคูอันติดจังใจยังไงบ้านจีฮามเต้ามันเอาสตรายน่าได้เมนยึดนั่งมันเมนจีบองสตรายปอนสตรายน้อยกูเอาที่เบาเลี้ยงเอาที่แต่บ่าวจีนยึดหายบ้านทอมได้ยังยังไงอันเมนได้สตรายที่มันคอยเต้ยยัง